तो गाइस आज हम पढ़ेंगे अबाउट सेंट्रॉयड एंड सेंटर ऑफ ग्रेविटी। इसमें कुछ नहीं, सेंट्रॉयड एक प्लेन बॉडी के लिए, प्लेन सरफेस के लिए यूज़ होगा। सेंटर ऑफ ग्रेविटी एक बॉडी के लिए, यानी कि 3 डायमेंशनल बॉडी के लिए। सी जी और जी यूज़ करेंगे सेंट्रॉयड के लिए, सी जी सेंटर ऑफ ग्रेविटी। अब सपोज हमारे पास एक बॉडी है, उसका टोटल एरिया ए है, और हम क्या करते हैं, इसको 4 डिफरेंट एरियाज में डिवाइड कर लेते हैं, A1, A2, A3, A4। तो इसका कोई, और ये अपना हो गया एक्स एक्सिस वाई एक्सिस। तो A1 का सेंटर कहाँ पे लाई कर रहा होगा, x1 y1, A2 का x2 y2, A3 का x3 y3, A4 का x4 y4। अब सपोज हम चाहते हैं कि इसका सेंट्रॉयड निकालना, तो हम क्या करेंगे, इसका इंडिविजुअल एरिया, ये जो छोटे हमारे एरियाज हैं, इसका मोमेंट ले लेंगे अबाउट वाई एक्सिस, अबाउट एक्स एक्सिस। तो मोमेंट ऑफ एरिया अबाउट वाई एक्सिस will be equal to A1 x1 plus A2 x2 plus A3 x3 plus A4 x4। बट हमें ये भी पता है कि दिस विल बी इक्वल टू मोमेंट ऑफ टोटल एरिया, अबाउट ओ वाई, मोमेंट ऑफ टोटल एरिया अबाउट y axis. So that means it will be equal to OX is AX is equal to A1 x1 plus A2 x2 plus A3 x3 plus A4 x4. So if we want to find the centroid of this, so that is simple. A1 x1 plus A2 x2 plus A3 x3 plus A4 x4 divided by the total area. So if similarly we can find it for y bar. So A1 y1 plus A2 y2 plus A3 y3 plus A4 y4 divided by total area. So if a problem is given, find the centroid of this lamina, where this is 20 mm and this is 100 mm and this is again 20 mm and this is 150 mm. So here we have to find the moment, find the centroid of this, with respect to the base. Find the centroid with respect to the base 1 1. So if we want to find the centroid, what we'll do, again we'll make the step is we'll write it in a very easy way so that we are able to solve it. So we'll make a box, divide it into different rows and columns. One, two, three. We need one more. So this is for the component. This is A, B, C, D, E, F, G and H. So first we'll write down the components. Component A, B, C, D, E, F, G, H, total. Okay.
So area A, units are mm square. So first area is 20 into 100, 20 into 100, so 2000. Then 20 into 150, that is 3000. So total is 5000. Second is centroidal distance from 1 centroidal distance from 1. So if this is our 1 and the centroidal distance for this particular ABCD is, this is 50, 100 ka half is 50 and 20 for this, so this becomes 70. So we'll write it down as 70. And for EFGH it will be half of this 20 mm, so 10. Now we'll make another column. We'll write down the values of AY. AY will be in mm cube. So AY will be equal to 2000 into 70. So 2000 into 70, 3 plus 1, 4 zeros, 30,000. Total is 1,70,000. So once we have got all the values, only one thing is left, is that is AY will be equal to sigma AY. So we can write it down, putting all the values. 1,70,000 divided by 5,000, that will be equal to 34 mm. So that's how you solve a problem related to centroid. Similarly, you can do for all different shapes. Thank you.